biak thumnate ah note itna tawh kipumkhat un ci-in ah, hong na gen in ah, pen in ah i thulu ding a tuni in ah, chapter 21-na hi ci-in ah, na pawlpi gen in, i nget e. Na pawlpi dal in, na pawlpi hu in, i nget e. I thulu mah. Na omna mun mun a om na pawlpi pen hoih takin ah gen in hu in ah pang ngiat in ci-in ah, thulu tawh itna tawh nuntakna pen, pen pi nihna i zawh nading ta e. Hih pen tawh a thu tawh kisai a, amah i a lesson sungah hong koihte pen tuni a zong ding mai kal a panin ah, Jesu Khazih tawh kibatna khangto in ci, a te mai kal a panin ah, Jesu Khazih tawh kibatna khangto in ci, Pasian hong deihsak thu tawh mai hi. Khai le, Pasian in ah eite tau lianpi khat zong pia. Tua i tau lian mahmah pen in ah i omna pawlpi pen hu ngiat ding, pang ngiat ding, kem ngiat ding, dal ngiat ding. Tua pen Pasian in ah hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah a it penpen pen a pawlpi hi zen ahi. Tua a pawlpi a nuntakna pia ahih manin ah tua a pawlpi sungah om nang le kei pen ah tua i omna pawlpi pen hu ngiat ding, dal ngiat ding, pang ngiat ding cih pen Pasian hong deih pen hi ci-in ah hi. Lai Siangtho pumpi, Lai Siangtho thak pumpi hong gen gen, hong gen gen, thu khat hong a, tua thu in ah, thu um mite khempeuh kipawlkhopna hi, amah i pawlpi, Pasian i pawlpi pen kithutuah nading in ah na hanciam un ci zen ahi. Lai Siangtho thak pumpi hong gen gen maw. Tua tak ciangin ah, Pasian in ah nang le kei, hih zah takin ah, kipumkhat a, pawlpi amah hong koihsa pawlpite, nakpi takin ah kipumkhat ding hong deihsak ahih manin ah, tua i hanciam ding thupi hi. In bang bulphuh a hanciam ding hiam cih leh, Pa, Ta, Kha Siangtho mah te. Tothum Pasian khatte et pet ding hang a mah te. Tothum Pasian khat in ah, tothum in ah om in, a tuam in lel ka hi napi in, Pasian khat a om khawm a, ahihna om hangin ah eite in ah, tua a kikoihna uh et pet ngiat in ah, Pasian et pet in ah, i pawlpi sung ahi zongin ah, thu um mite kipawlkhopnate khempeuh a kithutuah ding in ah i hanciam tek ding pen mikim khempeuh i mawhpuak hi ci-in ah gen nuam hang. A zenzen in ah, tua pen bang kibang hiam cih leh, pate in ah innkuan sungah, mate, innkuan kilem ding, vaipuak lian mahmah nei in ah, pate in ah tate kilem diamdiam ciang, innkuan sungah kilem diam ciang lungdam ahi, nuam ahi. Tua mah bangin ah i vantung a i Pa in ah eite khempeuh pen innkuan khat a hong mu in, tua innkuan khat teng i kilem diamdiam ciang Pasian a lungdam hi mah hi. Amen. Pasian lungdamna a in i nuntakna ah a kibawlbawl hi maw. Amen. Tua ciang hih pen hamphatna lianpi hi maw, hiam mate. Nakpi takin hampha mahmah hi a. Pasian a lungdam saksak thei. Pasian a lungkimsak thei ngiat i hih manin ah nakpi takin tua i thutuahna dingin, kilem nadingin ah thu nakpi takin nget ding pen thu um mi khempeuh i mawhpuak hi ci-in ah gen nuam hang. Tua i genna sungah hih ka muh theih i pawlpi bek hi lo in ah, thu um mi khempeuh, Pasian innkuanpih i hih manin ah pawlpi khat le khat ki-elbawl a, kilangbawl kei a om lo a, i kithutuah theih nading zong thu i nget ding thupi hi. Bang hiam cih leh pawlpi khempeuh Pasian i pumpi hi mawk ahih tak ciangin ah, maw taw, tuate khempeuh kipawlkhawm thei in ah, na tampi tak sem le mi mun tak a Pasian gam a dingin ah na lian tampi tak sem khawm thei ahih manin ah, tua a ding zong sun le zan in ah thu i nget ding pen Pasian hong deih mahmah hi ci-in ah gen nuam hi a. Amen. Jesu Khazih a sih ding ni lian in ah Calvary mual tungah kisam a pai ma dingin ah a kimat ma ding ci maw. Bang thu na ngen zen hiam cih leh, a nungzuite khempeuh a kithutuah ding thu na ngen ngam zen hi. A tawpna penpen ama i sih ma ci maw, kimat ma a, a lunggulh penpen tua ding ci hi tawh. Hamsa sa ding kibawl kei ding a om ma in ah, a lunggulh penpen thu um mi khempeuh, pawlpi khempeuh a om thu um mi khempeuh mate, kithutuah ding tua hong ngen hi ci-in ah gen nuam hang. Tua hi in ah, Pasian a dingin ah leitungah a thupi zaw, pawlpi sang a thupi zaw khat zong om lo. Pasian in thupi sang a om lo in a nuntakna a piak liang a hong mu phiat ahih manin ah, Pasian in ah a manpha penpen a Tapa hong piak zah dongin ah hih bang a hong mu phiat ahih manin ah, thu um mite kipawlkhawm diamdiam thei peuh pen Pasian in lunggulh penpen, Pasian in ah manpha a sak penpen hi ci-in ah gen nuam hi. Amen. Tua pen Pasian in i kuan kei ding ahih manin ah, tua kipawlkhawm theihna, kithutuahna pen i khempeuh in ah hanciam a i dal ding Pasian deihna hi. Tua zong Pasian hong sawl hi pah hi ci-in ah gen nuam hi. Tua dena i sinna mate, Efesa sungah kilemna tungtawn in ah kithutuahna om theih nadingin ah na hanciam theih tawp in ah na hanciam un ci-in ah gen hi. Tua in eite Pasian in ah thupiak a hong pia ahih manin i hanciam ding thupi hi ci-in ah gen mah. Tua mun ah bangci bangin ah kithutuahna mate, kilemna, kawm sung kithutuahna kilemna om theih nadingin ah eite in ah bang vaipuak teng nei hiam, bang mawhpuak teng nei hiam ci-in ah, thu li thu nga teng ding hang a, thu khatna ah bang kigen hiam cih leh, i kilamdannate, i kibatlohnate ultungsak lo dingin, i kibatnate mate, i neih khopte ci ni maw, i upna a kibangte, i kibatnate nakpi takin a gen kawm ding hi hang ci-in a gen hi. Paul in ah bang ci hiam cih leh, note na kipawlkhop theih dingin nakpi takin na hanciam penpen un. Khat le khat, khat le khat, tua kipawlkhop theihna na khantoh theih nadingin ah mimal kim in na hanciam un ci-in a gen hi. Tua ahih manin ah thu um mi khempeuh in ah Pasian pumpi khat hi in ah, tuiphumna khat, Kha Siangtho in ah Jesu pumpi sungah tui hong phum, tuiphumna khat a nei khawmte, Pa khat a nei khawmte, ngimna khat bek a nei, Pasian minthanna ci a ngimna khat eite kisam. Itna khat a nei, upna khat bek a nei, man tua upna in ah Jesu tungtawn a gupkhiatna i ngahte. Lametna khat bek a nei, khat bek ciang in ah Jesu Khazih pai kik ding ci a, Jesu Khazih a lamen tek vive. Kha Siangtho khat sungah kipawlkhawmte ahih manin ah, tua hangin eite khempeuh i kiam diam a, kipawlkhawm thei ding a kiam diam a, i gupkhiatna kibang hi, i nuntakna kibang hi, mah tawh i mailam ah thupiang dingte kibang hi. Mah tawh, tua ahih manin ah tuate et in ah i kiden in a hanciam ding hi. Khat veivei tak ciang in ah tua a thupite, tuate tak thupi vivete hi in ah, tua a thupite ngaihsun loin a thupi lote i lungsim i koih khak takte, i innkuan sungah, na mate, i pawlpi sungah, i Khristiante sungah kilem lohna om thei hi. A thupi lo nengmeng khat peuh i gampauna, gamtatna, character i cihte mate, gamtat ziate, ama i duhte deihte, ei i duhte deihte cih dan mate. Tuate i thupisak luat tak ciang tua in ah i mimal kilem lo sak ciang mahmah hi. Tuate pen nakpi takin ah i kithuah siang i pet ding Pasian nuam hi ci-in a gen nuam hang. Tua hi in ah kilemna, unity i cih tak ciang uniformity hi lo e. Mi khempeuh in ah, uniformity i cih ciang uniform khat bek silh in ah, puan kang silh leh kang ngai ding, a eng silh eng ngai ding ci dik bang. I thutuahna pen tua hi lo masa lo mata. Khat le khat pen i kilamdannate kisang siam diamdiam in ah, mate, kimaisak takin, kithuak takin ah i omna, mate. Tua pen Pasian deih hi ci-in a gen nuam hang. A nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, na lametnate pen a hi thei hi ciang pen pawlpi sungah lametna nei ci ngim pen hi, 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 tai a bang maw. Na lametna a hi thei ciang pen lamen in ci. Pawlpi tung ahi zongin ah, mimal tung ahi zongin ah maw. In, hih tengah bang gen nuam hiam cih leh, ideal cihna, a hi thei pen, a hoih penpen ding, mawh a bang pen lo pawlpi le a taktak ci om ahi ve. Ideal cihna, i etteh ding maw, i etteh ding a mawh a bang pen lo, mawh a bang pen lo pawlpi khat om. Ahi zongin a taktak pawlpi om. Tua tengah kikal ah, hawk nuampi dan a, khualpi khat hi cihna pawlpi ding hi. Tua ideal a kici i etteh ding pawlpi cih pen leitungah i nuntak sung, leitungah pawlpi om khempeuh khat in tun zo lo hi cihna pawlpi ding hi. Hena, tua ideal pawlpi. Nasia mahmah na lungsim ngaihsutna a na bawlbawl a hi ci leh hoih penpen ding hi ci a Lai Siangtho in hong gen, nang zong na lunggulh penpen hi sisep pen khat om ding. Ahi zongin a piang taktak pawlpi zia le tawh le kum a pawlpi khempeuh zia le tawh om ding hi na. Tua le tua ideal ci a Pasian in a hi ci leh ci a a deih. Tua tengah kikal ah buam lianpi om in. Kibang ngei lo. Tua ahih manin ah pawlpi khat ah, pawlpi khempeuh ah, maw, i thanemna pen om ngai lo mah. Pawlpi lian pen thanemna tampi tak na nei. Nopci mahmah i cih pen pawlpi a buaina tampi tak na nei pen. I buaina khat pen hi a kibang lo hi lel. Tua nuam mahmah i cih pen zong a pai teitei lel lo. Maw tawh. Tawm khat om le a dan pen i tel ciang i thadah ding hi. Thadah ciang bawl tai nuam zel hi lel. san siam ding, i tel siam ding. Mate, Pasian in a ideal cia ama deihna lian a, Lai Siangtho hong gen khat om napi, tua pen kitung zo ngei lo ding bang hang, i pumpi ci le sa na kinungta lai e tak ciang a. Mate, tua tak ciang in a, tua i tun theih nading in a, lampi om nai lo ding ahih manin, ci ni maw. Pasian in deihna bang in a, a perfect ci om thei ngei lo ding ahih manin a. Tua hangin a, eite in a, i hihna bangbang i kisan siam ding thupi hi. A zenzen in tua bang a perfect church om hi leh, ci ni maw. Leitung a perfect church khat om ding, a mawh bang bel lo, a sia bel lo, Pasian deihna lian a om khat om leh, nang le kei pen tua sung lut thei ngei lo ding. Bang hang, nang le kei pen kicing lo ve, perfection nei lo ve. Mawhna tawh kidim, siatna tawh kidim, hoih lohna tawh kidim. A kawm bang ding ve tak ciang. Come on. Tua tengah va lut sawm le ha, lut huan limlim ngah zo lo ding ve. Preach out. Ai na. Tua tak ciang in a, i lungdam mahmah ding thu bang hang hiam cih leh, i pawlpi tek pen, i mah leitung a pawlpi tuamtuam tek pen, i omna tek lungkim ngiau ngiat ding, sang thei ngiat ding. Amen. Ai, mite zong, amau i thanekna thanan hi tek lo mahmah ding. Yes. Ei a pen bang pha ni te, ci le la le. Tua pen Pasian hong deihsak. Tua ahih manin a mimawh tampi takte a kipawlkhawm i hih man, mawh nei lo i om leh pawlpi sungah lut thei lo i hi pen. Mawh nei lo. Nang pen nang tanzak lo leh pawlpi sungah koikoi pawlpi ah lut thei lo. Bang hang cih leh leitung pen mawh nei te lim nai, tua mawh nei te pen Jesu Khristu in hong tatkhiat hi na. Mawhmaina hong pia hang a, a mawh lo hi tuan lo hi maw. Mawhma a nei veve i tak ciang a, tua mawh nei te kipawlkhawm lianlian a leitung pawlpi tuamtuamte pen Pasian it cih tak a hong it in, i kicin lopi mah hong telsiam zel in hong thuak toto e. Tu laitak bang, ka laisim khat pen bang hong zen hiam cih leh, pastoral hi na, pastoral theology hi na. Tua sungah, pawlpi sungah ci leh, a phelpi a, pawlpi a buaisak om leh discipline ci na ci. Pawlpi panin a tawm vei puasuah un ci lo maw, khalna pia un ci. Ai sungin a Zogam ah khalna tampi tak om nai, om nai nai. A tunga pen RC le Tuiphum bek hi. Pawlpi lian tua nih sung pan a, a kibang lo se pen khalna kipia hi, discipline kipia hi. Tua ciang a amaute hong kilam bek hi. Pawlpi sung a lut kik lo nau hang a, a nuntak hong kikhel in, hong kipuah pan, hong lut kik lo hi. Hong lut kik lo ciang nuntak tampi tak hong kikhel hi maw. Ai zong in khalna pia lo ciang pawlpi hong tam tak ciang a, tua bang a va hi ding leh pawlpi khat a hong, mate, a dang a khat lut thei ziauziau ding e. Hi ci bang e. Pawlpi siate khauh nawn lo e. A kuamah kikhauh ngam nawn lo e. A tua in a, i kham nung a Christianity, Zomite i Christianity pen hong susia bek mai ni. Pasian mai-ah a hoih ding za, i hoih zawh lohna ci maw. Kum 500 bang piangthak, pianthakna, gupkhiatna thu kham khawng hong gen napi in a, i kha lam picin zawh lohna pen tua hang hi. Mah tawh, tua hang hi. Hi na, Mangte bang thu dong a tua ci siatsak hi. Ei sung bel kizang ngei lo hi maw, tua pen kizang ngei nai lo hi maw. Kizang nai lo hi. Ka cih lohna in a dong piak bang piak maw, a kicing lo vive te a kikaikhawm hi a nga maw tawh. Ken zong thanetna tampi tak nei, nang thanetna tampi tak nei. Khat le khat telsiam in a maw tawh. Kimaisak, kithuak te hi lel lel maw. Tua kithuak in biakinn pai khawm ding, mi la sa khawm ding, maw tawh. Tua pen Pasian in hong deih. Tua in a thutuahna maw tawh. Unity hong lak hi. Tua hi, a kikawkkawk a, nang tua ci, nang tua ci, nang tua ci deuh, nang tua ci deuh ci a. Eite pen maw tawh, nakpi takin a, i kikawkkawk ding lo, tua pen Pasian in deihna hi ci na. A thumna tua hi pah hi maw. Khat le khat tha kipia ding hi na, khat le khat kikawkkawk ding hi na, maw tawh i mawhna kikawkkawk ding hi na ci na. Gen nuam a. Ina, khat veivei tak ciangin a, thapiak ding pen hamsa thei e. Khat le tha kipiak ding hamsa thei ina, i kimawhsak ding, i kikawk ding pen baih zaw hi. Bang hang hiam cih leh, leitung piancil panin a Adam le Eva hong mawh a kipanin a, amau zong tua a na za veve. Adam in a kei mawh hi ngei, na ne kha ngei a ci ziau. Maw tawh, a mawhna Pasian na maisak thei maw. Ai, a man bang a ci, no numei a cih tak ciangin a numei a mawhsak hi napi in a numei hi lo in Pasian a mawhsak. Numei na bawl kei le cin kei mawh lo a ci. Ai na Pasian a mawhsak. Tua numei bang ci leuleu gulpi in ci thei lai tua. Tua man mawh tak nuam mah hi maw. Gulpi in hong piak tak ciang tua. Tua kimawhsakna pen leitung piancil pan om hi le na. I ngeina hi le leitung ngeina. Tua i ngeina panin a kikel ding hang a, Zomite in a hanciam ding hang a, tua kihanthotna, khat le khat tha kipiakna te ah, nakpi takin a hun la a, i ngaihsutnate nakpi takin kikhel ding Topa'n hong deih hi ci-in a gen nuam hi hang. En a, bang Lai Siangtho bang na ci zen hiam cih. Jesu Khazih in a pau a sungah midang khat i sila tawh kisai bang hangin nang thu va khen ding na hi hiam ci. Pasian bek in a mani khial hi cih thukhen theihna thu a nei hi ci. Mi khat tawh i va mawhsak ciang nang khial hi i man a ci hi pah pai maw. Tua bang a thukhen ding Pasian nei lo. Thukhen ding pen kua? Pasian bek. Tua bangin a mi khat peuhpeuh i va thu i khen khak ciang, i mawhsak khak tak ciangin a Pasian sep ding a va sem i hih manin a nakpi takin a Pasian i deihlohna a sem hi a. Tua ahih manin a tua bang a i sep pian tak ciang, mi a mawhsak khak tak ciangin a ei nuntakna thupiang thu li hong piang zen ei. Tua sungah bang ci? Tua mi khat peuhpeuh ci bang khen khak tak teh Pasian tawh i kizopna pen kang lian, Pasian tawh kigamla lian hi maw. Pasian tawh kigamla lian. Pasian ei tua lungdam lo. Pasian nak tawh hi. Tua tak ciangin a ei le ei i kiphatsakna, i kihihsaknate mite tawh a kilangsak in security i neih lohna, i lungmuan theih lohna, ei le ei pen a lungmuang tak a om hithiat thei lo i hihna mite tawh a kilangsak hiam? Thuthukna bang ci hiam? Pasian pen, Pasian munah ei le ei a kikoih i hih manin a Pasian mun a tuh nuam hi hang. Tua ahih manin a tawpna Pasian pawlpi pen eite in a susia pahpah hi hang. Mi khat peuhpeuh tua pen tua ci mawh hi ve aw, tua pen tua ci hi aw ci a, nang pen tua ci, tua ci a i kimawhsak khak tak ciangin a tua in a, tua pen a i gen thu hi teh. Mate Pasian tawh i kizopna kisia lian. Tua pen a ciang a Pasian in a, Pasian i mun, mate Pasian pen i mun en a va tuh to suak. Ei a kiphatsak lo mate. A kihihsak khoi a kisa lo bang i hihna le. Ahi lo in a kisa hangin a kim lo i hihna, mate insecurity mite tungah a pulak kei hiam ci a. A tawpna ah Pasian pawlpi thu susia hiam ci a hi. Lai Siangtho sungah Satan pen accuser of our brother, mate. Thu mite a mawhsaksak a kawkkawk pen Satan hi ci zen ei. I mawhsaksak i kawkkawk hang le Satan vanzat hi kha te hi. Tua ahih manin i kidop mahmah ding hi ci-in a gen nuam hang. Tua ahih manin a eite in kipawl theih ding, kilem theih ding in a nak hiam. A lina ah bang gen nuam hiam cih leh, mite i gossip, gensiatna limlim, ngai nuam lo limlim ding hi ngiat. Pawlpi sunga om mite khat peuhpeuh kigensiat tak ciang, i siapa kigensiatsak tak ciang hi zongin, ngai nuam lo kilkil. Bang hiam cih leh, hih ken hihte za nuam keng ci leuleu ding. Bang hiam cih leh, tua banga gensiatna in a mi khat i nuntakna suksiatna hi a, mi khat a susia, mi khat i thugen na ngaih leh amah tawh kipawl khawm a, mi dang khat a susia khawm na hih manin a nang tungah siatna. Tua tak ciangin a tua bang mite tawh i kipawl khawm lo ding Pasian in. Bang hiam cih leh, tua bangin a i gensiat, mi khat peuhpeuh hong gensiat tak ciangin a, tua gensiatna hong tak ciangin a, tua a gensiat pen in zong ei hong gensiat mahmah ding cih pen theihsa hi maw. Tua ciang muanhuai lo. Mi khat peuhpeuh hong gensiat leh, ei, kei na hong gensiat hong kici ding khawl ding maw tua. Tua bangin a om ding hiam cih leh, tua hong gensiat pen muanhuai lo ahih manin ei hong gensiat ding lo mahmah ding cih manin a, tua hangin a mang lo ding hiam. En bang hiam cih leh Lai Siangtho in bang hiam cih leh, mi buaisak, troublemaker le buaina piangsak mite thu na ngai un. Hih mite a pawlpi kikhen khamsak a, mite i ngaihsutna kikhen khamsak hi cih manin a, Pasian i mite sungah liamma a puak thei pen Pasian mite mah ahih manin, Pasian tute mah in a, Pasian tute tungah siatna lianpi tungsak thei ahih manin a, tua hangin a khat le khat mah kigensiat loh nadingin a, a hanciam a, i hanciam le kigensiat kha le zong, mi khat peuh gensiat om le zong mah za nuam kei ci le la, aw le hi hang ci. Tua i gen nuam hang. A ngana ah bang gen nuam hiam cih leh, practice God's method for conflict resolution. Buaina i nuntak lai teng leitungah kitawh kisiatna buaina om ding pen a ngeina hi lo. Tua te tua buaina i puahphatna te Pasian i ngeina i kisut ding Pasian deih hi. Tua tungah Pasian bang deih hiam cih leh, khatna ah, tua nang tawh a kimawh pen, nang tawh a kiam mahmah pai ding in ah, note lian pen nang tawh a kikum ding. Tua kigen ding. Tua a mawhna kisik le hoih hi, ci maw. A kisik lo kei le ci ni le thum sam ding, hoih taka tua tawh kisai a kipuahphat ding in ah thu gen ding. Tua ut kei lailai le pawlpi sam ding, ci maw. Pawlpi sam ding, pawlpi mai ah tua tawh kikum ding. Tua bangah hong man kei lailai le amah pen thu um lo mi bangah ngaihsun ding hi uh teh, ci-in ah Pasian in tua bang gen hi. In, tua lo in ah mate, a dang ah, a pualam ah ci ni maw, zumte a zong thugen zong khawng kipuak in ci bang Pasian ci lo in ah, a dang ah, i kilem in hanciam masa mate, tua Pasian deih hi ci-in ah gen nuam hang e. A ngana ah, a gukna ah bang gen nuam hiam cih leh, a tawpna penpen lo hi pai in ah. Na makaite, na pastor pa in, pawlpi upate, na makaite, a makaite, panpih ngiat in, panpih ngiat in. Leitungah makai kicing ciam ngei lo, pastor mawh nei lo, kawlpang vet lo, gilkial, siangtho cih takah siangtho cih bang leitungah om thei lo hi ci hi ve. Tua hi tak ciangin ah, tua ahih manin na makaite zongin, nangma i tungah hong mate, na pastor-te hoih zongin ah, nakpi takin zahtak bawl un la, a thu hong la, panpih ngiat un ci-in ah, Topa in hong deihsak ngiat hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nasemte pen in ah, mi le mi kikal kilem lohna lemtuah ding, Pasian le mi kikal kilem lohnate lemtuah ding, a picing lo mite, mataw, tua mite i buainate hoih taka a huh dingte ahih manin ah, amau pen ah nakpi takin thuletpih ding kisam mahmah, panpih ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah, Pasian nasemte zongin ah, upa makaite na na panpih un ci. Bang hang hiam cih leh, ci leh Lai Siangtho ah, amau i thugennate ngai un. Amaute in ah, amaute nuntak zia le amau nasep ziate pen, mate, Pasian in strict taka, ngak taka, a gen bangbang mah a sem uh ahih manin, mi khat i tak ciangin ah, amaute in ah thukhenna, Pasian mai-ah thukhenna thuak ahih manin ah, tua hangin ah, a thu mah man la panpih un ci a te. Pasian in ah hong piak tavuante, hoih takin ka tute na cing hiam, na pan pah hiam ci-a Pasian in ah thu hong sin ngiat ding ahih manin ah, tua hong sin tak ciangin ah, mataw, hong sin nadingin ah thu um mite zong panpih hiam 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 hi. Tua mah bang thu um mi khempeuh zong thu kisin ding hi, panpih hong sin tak ciang. Pasian in ah na makaite, na pastor pa uh, thuman ding, panpih ding ci-a, Bible kong piak thu um mite, no na panpih hiam ci-in ah, Topa hong thu sin teitei ahih manin ah, tua thu sin tak ciangin ah, kawkbang lo, Topa hong ka huh theih zah in huh in, panpih mah un ci-a i gen ding hiam. Pasian in ah i hihna bangbang, nupi i hihna, papi i hihna, upa i hihna, sia i hihna cihte peuhmah pen hong khual lo ding a, thu sin ngetnget ding ahih manin, i gamtatna bangbang Topa mai kipulak ding ahih manin ah, tua bangin ah i kipulak ding tak ciang Topa aw, na mite, mataw, na deih bangin ah makaih ing ahi zongin, Topa aw, na mite i makaihna hoih takin panpih mah ing ci-in ah Topa thu i gen kha ding hiam cih tua i kisin dingin sak hang. Tua manin ah, tuni in ah, khatna ah i pawlpi koici hiam cih leh, khatna ah i kibatnate hoih takin ah masak ding a, i lamdannate gen gen lo ding hiam. A nihna ah, i lametna pen a hi thei ding ciang, pawlpi tungah perfect pawlpi ci om lo hi. Pawlpi khempeuh in ah thanemna te nei lel hi, thanemna kibang lo hi ci-a i san thei ding a nihna gen lo mah. A thumna ah, bang gen hiam cih leh, khat le khat kimawhsaksak lo ding hang a, tha kipia ding hi hang. A lina ah, mi gensiatna tungah ngai lo ding hi hang. A ngana ah, thu Pasian i deihna bangin ah kilem lohna, buaina tak ciangin ah Pasian deihna bangin ah, mawh kimaisakna in ah khat le khat hanciam ding, a lem thei kei leh nih le thum tawh hanciam ding, a lem thei kei leh pawlpi ah gen ding. pawlpi na hong hanthawn ni. A tawpna penpen ah nangmah makai, na pastor pa i zui, na pastor te i zui, upa makaite, numei makaite, khangno makaite, na mang un bang hiam cih leh amau zong thu kisit ding, nang zong thu kisit ding. Thu mang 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 lo ka sim sit ni ang ni a. Tua ni Pasian in a kawk mang lo ni a. Tua ka sim tu ni manin a. Tua ei mai kawk a zo ni.